مبعوثه، c'est-à-dire نور الدين، mais بعثوا لي ليا ال code، mais شوية un peu perdu. بالك انا ربما غلطت، بالك السيد غلط من عطاني le code هذا. C'est نعطيكم juste ال début تاع ال code، c'est 453 340. حنا on voudrait bien que السيد اللي بعث هذا ال mandat هذا، و je ne sais pas d'où. En tous les cas, je vais vérifier tout à l'heure, j'espère que je vais trouver. كاين une erreur في الكود هذا، donc on n'a pas trouvé ce mandat. Il y a d'autres mandats normalement اللي لحقوه اليوم. هاهما زوج تاع ال mandats اللي عيطوا له اليوم مازال ما خلصهمش. Western Union toujours. Le versement تاع CCP تاني، les premiers jours c'était un montant d'environ 27 000 dinars. Aujourd'hui, il y a eu un bon montant, c'est-à-dire 50 000 dinars, الله يبارك، 5 ملايين اللي جاتو par CCP. Donc, en comptant la somme تاع 180 182 000 dinars تاع اللي جاتو جابوها جماعة تاع بني مسوس تاع collecte، خلينا من القشيتو، الدراهم اللي جابوها 182 000 82 000 dinars، y compris تاني تاع جماعة كثر خيرهم، on les a pas mentionnés في les vidéos هادو parce que كاين on a perdu une vidéo اللي كان فيها بزاف، c'est-à-dire un appel كاع les Algériens et tout. On a même mentionné، هضرنا على خاوتنا تاع Star Times اللي ثاني جاو كثر خيرهم. هما de toute façon شراو لها matériel، شراو لها طوابل الله يبارك، شراو لها فريغو، شراو لها بزاف صوالح وعطاوها ال montant de 15 000 dinars، ce qui fait مع ال montant تاع بني مسوس ولا جات l'équivalent تاع 200 000 دينار. المهم، pour votre information، la vidéo on l'a récupérée الحمد لله من la carte mémoire. On va passer، الياس il va s'en occuper هالايامات ان شاء الله. هذا الحاضر دركا c'est l'équivalent de 350 000 dinars. On avait pensé بال nombre تاع les mandats اللي كانوا عندنا، on avait pensé بلي c'est presque 400 000 dinars. مع les versements تاع اليوم قلنا تزيد شويه. Pour le moment, le montant est de 350 000 dinars. هذه اللي راها liquide عند نوردين. ما نهضروش على ال matériel parce que c'est tout un fourgon اللي جاتو المرة اللي فاتت من collecte تاع بني مسوس، y compris القش اللي الله يبارك جابوه له جماعة تاع Star Times. نرجعو toujours ال problème تاعنا. حنا كلفنا déjà الرئيس تاع الجمعية سي عباس باش ils font le tour باش يشوفوا le montant تاع un appartement شحال تسوى. Donc بربي ان شاء الله d'ici peut-être les 2-3 jours qui viennent ولا on aura peut-être un montant باش نعرفوا exactement un appartement شحال تسوى. الحالة دركا faut savoir جماعه، راني جيت malheureusement المطر راها حبست. المهم برك vous me confirmez، معناتها راك تاكد على هاد الصوالح، معناتها كاع الهضرة اللي نقول فيها. نعم. باللي هادو هما les mandats اللي راح يلحقوك حتى لدركا. نعم. باللي le montant اللي راه واصلك تاع الدراهم liquide 350 35 مليون. إيه. حوالي 35 مليون. هذه راك تاكد عليها نور؟ بربي ان شاء الله. الناس باش تفهم باللي ال collecte اللي راهم يديروا فيها ويبعثوا فيها c'est الحاجة رحمه، c'est-à-dire باش الحاجة رحمه تشري سكنه. هذه هي. Donc راه عندنا ان شاء الله دركا، وراه ال carnet جبتو معايا، راه عندنا دركا bon collecte راه واجدة normalement، peut-être d'ici demain ولا يبعثوها جماعة تاع كندا. Ça sera le premier versement تاع كندا. اليوم راني كنت انا وياهم. Donc جماعة تورونتو تسمى la collecte اللي داروها normalement c'est bon. جماعة مانيتوبا، كالغاري وتورونتو راها à peu près، je والله انا عندي un trou de mémoire، donc الله اعلم، في l'équivalent تاع 4500 5000 دولار. Donc je sais pas شحال طيح الاخر، peut-être 400 000 دينار، 40 مليون ولا. هادي normalement تاع collecte اللي داروها. Mais دركا on compte surtout على جماعة تاع مونريال parce que ال compatriotes les Algériens راهم surtout مستالين بزاف في مونريال. On compte beaucoup خاوتنا تاع مونريال. Même دركا كاين des appels تاني راهم يجونا الله يبارك، شتو presque majeure partie تاع les mandats راهم يجونا فرنسا et tout. Faut s'organiser ولا الهدف تاعنا باين. الحاجة في les conditions هذه ما لازمش تبقى كيما هكا في les conditions هذه. Il faut l'aider جماعه. لا غالب des fois on sèche d'idées، on essaie، حنا on est des volontaires، ما عندنا d'autres engagements، ما الله غالب علينا، c'est-à-dire on peut pas penser à tout ولا هذا الشيء اللي قدرنا عليه. Mais رغم ذلك كاين une équipe que vous pouvez voir tous les noms تاعهم. راه collecte، جماعة تاع collecte تاع بني مسوس راه راهم sur فيسبوك. كاين عندنا اختنا مروه، عبد الرزاق، كريم دراك. ياك نزيهه وطارق, c'est une équipe اللي راها دركا هما ils peuvent vous orienter. Vous les trouverez sur Facebook. Ces gens peuvent vous orienter. C'est des gens qui travaillent à arrache-pied pour mettre sur pied هذا ال projet هذا. ال projet تاعنا هو باين ان شاء الله نلحقوا un montant باش نشرو سكنه لميمتنا رحمه. نفرضوا في حاله ما supposons ولا كانت نقولوا حنايا كش ما دار, pour le moment aucun signe de vie de la part des autorités à Laghouat. الا كان داروا un geste اخويا مرحبا بهم, حبوا يعطوا سكنه الحاجه رحمه ولا مرحبا بهم. نتوما la question qui va se poser peut-être ولا donc دراهم qui vont être versés à نوردين وين راهم وين رايحين يروحوا ولا هاو automatiquement نوردين il a promis و s'est engagé, قال لك اودي خويا الا فتح عليا ربي وربما تجيني سكنه ولا يا خويا انايا غير à titre d'exemple هو قال لك ال voisin تاعي راه محتاج, هما ثمانيه في chambre واحده, ثمانيه من الناس من chambre واحده, قال لك اخويا نعاونهم باللي كاينه. معناتها لا فتح عليا ربي تفرج عليهم هما ثاني باش تعرفوا باللي c'est-à-dire حنا on doit pas laisser passer هاد l'occasion هادي وين الله يبارك on a trouvé qu'il y a une grande mobilisation كاع تاع les Algériens. انا je suis ému des fois quand on reçoit des appels des quatre coins du monde, des gens qui sont inquiets, يسقسوا على الحاجة رحمة, يسقسوا يقول لك c'est-à-dire c'est comme s'ils ont trouvé le repère. يقول لك on voudrait bien aider, mais الله غالب des fois il y a toujours cette question qui se pose, des fois la crédibilité, est-ce que c'est une association, est-ce que الناس هذه est-ce qu'il y aura peut-être des escrocs يدخلوا فيها وهاك وهاك ولا. حنا قلنا باش ما نكثروش البلبله ولا on essaie de faire ce qu'on peut يا جماعه. كاين ولاد فاميليا الله يبارك sont engagés وراهم يجروا يطيحوا وينوضوا ولا وكاين c'est-à-dire il y a toujours le moyen, on peut trouver le moyen باش هاد les collectes ولا يلحقوا les intéressés. À titre d'exemple في le cas تاع الحاجه رحمه ولا ما ندبخوا رواحنا ما والو, قلنا tiens, tout simplement منك ليه on va faire le point de temps à autre, même si c'est un peu gênant, بالله غالب باش الناس تعرف روحها وين راها واصله وتعرف روحها c'est-à-dire jusqu'où راها رايحه ال collecte هذه لوين. حنا نقولوا le montant تاع السكنه qu'on va ان شاء الله peut-être d'ici demain على ربي ان شاء الله qu'on va peut-être afficher لكن نلقاو جماعه l'appartement هذه, on va ان شاء الله vous fournir les détails تاع السكنه هذه و le montant تاعها ولا نلحقوا le montant تاع السكنه هذه. قال stop collecte, affaire suivante تاع d'autres personnes ولا مانيش عارف انايا dans les quatre coins d'Algérie ما كانش غير الحاجه رحمه في الغواط راهم بزاف الحاجه رحمه. نروحوا لعنابه قسنطينه الجزائر partout في الجزائر يا جماعه راه كاين بزاف des cas pareils ورانا نحاولوا ان شاء الله اننا نحاولوا. انا شويه تاثرت اليوم جماعه من شفت le cas تاع الاخر parce que après tout كاع هاد الاخر واش درنا et tout من بعد تجي تشوفها كيما هكا, c'est les mêmes conditions, c'est les mêmes conditions. المطر تصب فيها كان البارح, certes ما كانش معروفه ولا, mais aujourd'hui c'est les mêmes conditions. المطر تصب عليها une vieille dame de 98 ans قرن يا دين الرب. Donc c'est malheureux, والله c'est malheureux. Je ne sais pas comment vous convaincre جماعة, mais vraiment il faut l'aider. والله elle ne va pas bien. ما نقولكمش والله العظيم شافت باللي كثر عليها الله يبارك les visites جاوها الناس وكل شيء فرحت ولا, mais voit toujours باللي ça date, c'est presque 10 jours qu'on a publié, depuis qu'on a publié الاخر, presque 2 semaines depuis qu'on a publié les vidéos. الناس كاع شافتها. Il faut aider يا صاحبي, il faut qu'on vous supplie ولا quoi, عاونوها سيدي. كيف 47 millions d'Algériens, on peut pas trouver un appartement الاخر? On s'attend à qui? S'attend نستناو les autorités يجيبوا لها سكنه ما كاش مازال ما جابوش. داروا un geste ولا تبارك الله, affaire suivante. ما داروش geste, on va pas attendre les promesses ولا ما نستعرفش بهم. انا شويه athée de promesses, انا ما نامنش بها, انا ملحد من les promesses. Les promesses ما نامنش بهم. انا نعم promesse ال terrain جيب اقضي قال دير un écrit قال par exemple معليش ما نكلفوكم قال la semaine prochaine ان شاء الله قال عندكم عندها سكنه. Mais c'est grave والله العظيم. انا je pensais قلت نجي نشوفها بالك راح بالك نشوفها مبسوطه بالك راح تضحك بالك c'est باللي زعما الكلمه الاولى اللي قالتها لنا tout à l'heure avant que je commence à filmer ولا وين راها السكنه تاعي. Alors imaginez شغل منيناها بحاجه شافت باللي y a eu mouvement, du bruit على القضيه تاع تقول لك الحمد لله لقيت وليدات اللي عاونوني ولا بصح elle vit les mêmes conditions depuis combien de temps. عاود رجعت لها هذيك. اليوم j'étais choqué de voir بلي البسمه هذيك اللي شفناها الحاجه رحمه ولا. Elle a presque disparu. Elle s'attend à quelque chose. Alors 47 millions d'Algériens, on ne peut pas lui trouver un appartement, on ne peut pas lui acheter un appartement. انت 1 dollar، الاخر ب 10 دينار، والاخر خلونا من les commentaires. سمحونا خاوتنا، والله العظيم plus de commentaires ورانا معاك ولا ما كاش معاك. Faut faire un geste ولا دير حاجه ما فيهاش. Ils ont besoin de vous. Alors والله العظيم عندنا espoir خاوتنا تاع مونريال. Faut faire quelque chose. On n'est pas des escrocs. ماناش جايين نديرو la pub بالقضيه تاع الرحمه، ماناش des escrocs. انا حابين المخلوقه هذه تخرج من الغبينه، c'est tout. Donc faites quelque chose pour رحمه. Ça s'arrête là.